Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, kaˉ naˉ ehˉ 17. Oˇ ve hk'a shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ maˇ te k'o, yonˍ ve oˇ ve suh taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e yonˍ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw yonˍ htaˇ ngaˬ hui awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Chi te pa taw leh awˬ hk'e, Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, kaˉ naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo chaw yonˍ maˇ cawˇ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ yonˍ chehˇ ve law k'o, yaꞈ nyi nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, video chi teˇ maˬ te tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi awˬ hk'e yonˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Liꞈ hpu taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2, kaˉ naˉ ehˉ 8, 9 htaꞈ teˇ geh g'a nyi. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le chi hk'a tawˍ leh mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 11, kaˉ naˉ ehˉ 6, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ nyi nyi sheˍ teˇ geh. Roˉmaꞈ liꞈ 11 kaˉ naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, awˬ bon htaꞈ pa taw leuˆ yuˬ ve k'o, kanˉ te ve htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ. Kanˉ te ve htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, awˬ bon oˇ ve lehˬ awˬ bon maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve tehꞈ k'o hk'e, awˬ bon htaꞈ pa taw